Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wa syukru lillah ala jami'i ni'amillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma fa shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad, sahibil mu'jizati wasyafa'ah, wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a rusydah min yaumina hadza ila yaumin nahdah. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah wa ibti'adah. Amma ba'da. Ashabal fadilah was samahah, sadhâjâ para alim, para ulama, para kiyaè sè ampon hadir neng è majlis ka'dinto, ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kiai Abdus Syakur, ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kiai Abdul Ghaffar, ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kiai Muhammad Ilzam, sareng sadhâjâ para kiyaè-kiyaè sè laèn, para ustad, ghuru ngajhi, sadhâjâna tanpa terkecuali, dâ' ka asma-asma agung ajunan sèttong per sèttongnga abdhina ta' bisa mator. Namon sedikit pun ta' ngorangna rasa hormat tor ta'dhim abdhina dâ' ka ajunan sadhâjâ, akramna wa ata'na rahimakumullah. Sa'adatal kurama, sadhâjâ para seppo, para tokoh, baik tokoh agama otabâna tokoh masyarakat, seseppo kampong, pamangku dhisa, Bapak Kapala Dhisa beserta segenap perangkat-perangkatèpon manabi bâdâ, sè kasadhâjâna jhughânan sanget abdhina hormati. Ta' loppa jhughân keluarga besar Sahibil Hajah, Bapak Hasan sakeluarga, sè ampon ta' sakonè' angorbhannaghi tenaga, pamèkkèran jhughânan arta è dhâlem mensukseskan acara è sèyang menjelang sore ka'dinto. Sè kasadhâjâna abdhina hormati, moghâ-moghâ sadhâjâ pangorbhânanèpon ècatet dening Allah sebagai tambâna amal ibadah sè èkatarèma. Amin. Ècatet sebagai wujud kecintaan atas baginda Rasul. Amin. Ècatet jhughân sebagai wujud pengabdian li izzil Islam wal muslimin, sehingga sekecil apapun pengorbanan yang telah dicurahkan, kèngènga bâbâlessan sè langkong samporna, baik neng è alam dhunnya, langkong-langkong pagghi' neng è alam akhirat. Amin. Allahumma. Ajunan hadirin, bapa'-bapa' kaum muslimin, sareng ajunan hadirat, èbhu-èbhu muslimat, sadhâjâ para undangan, sanak famili, para karabhât, handai taulan, ahli bâlâ tatangghâ, para muhibbin sè kasadhâjâna sami-sami molja, tor moghâ-moghâ terrosa èmolja'aghina sareng Ghustè Allah, molja è alam dhunnya, jhughânan moghâ molja pagghi' neng è alam akhirat. Kalabân kèngèng rahmatèpon Allah, syafa'atèpon Rasulullah, barokahèpon para ghuru, para ulama, sareng sadhâjâ bângaseppo. Moghâ-moghâ sadhâjâna terrosa asambhung, terrosa along-polong areng-sarengnga maso' dâ' ka sowarghâèpon Allah. Amin, Allahumma. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Aropa'aghi ongkapan rasa sokkor abdhina dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. È sore arè samangkèn ka'dinto, abdhina ajunan sadhâjâ èkasokanè, èkarsa'aghi bisa nyambhâdhâni undangan keluarga besar Bapak Hasan sakeluarga, Sè sobung laèn maksod bân tojjhuwân ngatorè para ajunan sadhâjâ, langkong-langkong para ghuru, para ulama, ka'dinto sabâgâi wujud rasa sokkor dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala atas karunia nè'mat sè aropa pottrè kompoy beliau sè samangkèn èkèkaèn ca'èpon orèng Madhurâ, moghâ-moghâ èdhâddhiyâghina generasi sè salehah, sè taqwa dâ' ka Ghustè Allah, cinta dâ' ka Rasulullah, tidak hanya menjadi kebanggaan keluarga besar è ka'dinto tempat, akan tetapi pottrè sè èsalamettè ka'dinto moghâ-moghâ dhâddhiyâ kabanggaanna ommat, kabanggaanna Baginda Rasul Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè nyambi kaontongan bân kabhâjhrâ'ân dâ' kalowarga, dâ' orèng seppo duwâ'na bân bângaseppona dâri dhunnya kantos paghi' dâ' ka alam akhèrat. Amin, Allahumma. Saterrossèpon tantona sholawat bân salam ta' ghâ'-pegghâ' èatorraghina ka junjungan haribaan Baginda Rasul Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalabân arepan, moghâ-moghâ abdhina ajunan, kalowarga bân na' poto abdhina ajunan sadhâjâ sanantiyasa kèngènga partolongan dâri ajunanèpon Allah, èparèngana kakowadhân kaangghuy bisa terros mangèkoti sunnah-sunnahèpon, lalampa-lalampaèpon, parjuwangan-parjuwanganèpon, qaulan wa fi'lan, dhahiran wa batinan, fid dini wad dunya wal akhirah. Amin, Allahumma. Para rabu, hadirin wal hadirat sè sami-sami molja. È majlis sore arè mangkèn ka'dinto, abdhina ajunan èkarsa'aghi bermujalasa nyambhâdhâni undangan keluarga besar Bapak Hasan sakeluarga ka'dinto. Ngèrèng kita doakan kalabân ongghu-ongghu, karna mangkèn ka'dinto hakèkatta bukan semata-mata kapentinganna keluarga Bapak Hasan sakeluarga, tapè ka'dinto kapentingan kita bersama sebagai ummatta Kanjeng Nabi Muhammad. Polana kadhâng-kadhâng ketika bâdâ salameddhân kadhi ka'dinto, abâ' ka'dinto ketika sè èsalamettè ta' ngennèng la-bhâlâ. Kadhâng adu'aaghi ka'dinto ta' patè manjhât. La torot rapa, bhâghus ta' bhâghus, soleh ta' soleh, la jhâ' iyâ jhâ' ta' noro' andi' ponakan, ta' noro' andi' kompoy. Sè penting ko' dâpa' hadir konjhângan, kennyang, molè ngakan, selesai. Polana èangghep kapentinganna, bânnè kapentinganna abâ'na, èangghep polana ghun kapentinganna tuan, padahal ka'dinto kepentingan kita bersama. Apa-napa abdhina ma' bângal mator kadhi ka'dinto, bahkan ka'dinto kapentinganna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa-napa abdhina ma' bângal mator kadhi ka'dinto, karna bhâji' sè èsalameddhi mangkèn ka'dinto para rabu. Manabi pas bi' Allah Ta'ala ètakdir dhâddhi orèng sè praddhu mongghu ajunanèpon Allah, maka bânnè namong kalowargana Pa' Hasan sè bhâkal mèlo kajembhârna, sadhâjâ bhâkal mèlo kaaopan celleppa. Sabhâligghâ, ketika bhâji' sè èsalameddhi mangkèn ka'dinto, naudzubillah, pas dhâddhi na' poto sè jahat, dhâddhi na' poto sè budhu, bânnè namong Pa' Hasan sakalowarga sè sossa, bânnè namong Pa' Hasan sakalowarga sè noro' ruwet, kèyaèna ruwet, kalèbunna ruwet, sadhâjâna noro' ruwet, tatangghâna ta' kèra nyaman ngèdhâ tèdhung. Mèlana torè paongghuwân adu'aaghi ka'dinto. Moghâ-moghâ bânnè namong sè èsalameddhi, sadhâjâ pottra-pottrè abdhina ajunan sadhâjâ èdhâddhiyâghi na' poto minas shalihin was shalihat. Al-qaimina bi huquqillah wa bi huquqil ibad. Amin, Allahumma. Bahkan abdhina bângal mator bahwa ka'dinto kapentinganna Kanjeng Nabi Muhammad. Karena Kanjeng Nabi sangat bersedih ketika bâdâ sala sèttong ommatta ka'dinto dhâddhi generasi sè ta' saè. Sabhâligghâ Kanjeng Nabi bangga ketika sala sèttong ommatta ka'dinto dhâddhi generasi sè saè. Mèlana Kanjeng Nabi sampè' awasiat dâ' ka Sayyidina Ali karramallahu ta'ala wajhah, "Ya Ali, akrimu auladakum." Hè Ali, molja'aghi na' potona dhibi'in kabbhi. Dhâddhi mangkèn ka'dinto Pa' Hasan sapora, bânnè kèng ghâ'-angghâ'ânna ngatorè ajunan sadhâjâ, langkong-langkong para ghuru, para ulama mabâdâ acara kadhi ka'dinto. Ka'dinto mènangka wujud rasa sokkor dâ' ka ajunanèpon Allah. Karna ta' sakabbhina orèng èparèngè nè'mat aghâdhuwin kaluwarga, èparèngè katoronan. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Bânnya' orèng terro andi'â katoronan ka'dinto sampè' arat-sarat, dâla dâpa' ka Jhâbâ, dâla dâpa' ka Kalimantan. Ka'issa' bânnè kèng ta' aghâbây, bân malem sè athèl-thèl. Kèng karna ta' èidinin bi' Allah Ta'ala, ta' dhâddhi. Sè èkajhâmo bânnè namong tellorra ajâm, sampè' ka tellorra bânnya', sampè' ka nyak-bânnya' katompes. Mon la ta' èidinin bi' Allah Ta'ala, ta' dhâddhi. Sabhâligghâ, manabi ampon èkarsa'aghi èidinin èparèngè katoronan, bâgiyân sè di-merdhi bânnè ta' osa ajhâmo. Salebbherra èghirsèngaghi ngandung. Èngghi napa èngghi? Cuman andi' ana' ka'dinto bisa èkoca'aghi bhunga-bhungol. Bhunga polana andi' ana', tapè kettar-kettir kita sebagai orèng towa, tako' ana' panèka dhâddhi na' poto sè bânnè nyambi kamoljâ'ân, sè bânnè nyambi kaontongan, bânnè nyambi kasalameddhân. Karna ta' sakonè' orèng seppo panèka kadhâng-kadhâng ruwet marghâna tèngkana na' poto. Èngghi napa èngghi? Èngghi. È dhunnya ka'dinto sè bisa dhâddhi faktor kajembhârânna manossa panèka para rabu. Ka'dinto bânnya'. Sala sèttongnga dhunnya, arta. Arta panèka bisa nyambi jembhâr, jhughânan bisa nyambi ruwet. Tapè mon arta ketika nyambi ruwet nyaman nyabâ'. Kedudukan, pangkat, jabatan, ka'dinto bisa nyambi jembhâr, jhughânan bisa nyambi dhâddhi asbab kacelakaan. Mon abâ' èparèngè pangkat kedudukan, pangkat mon kèrana nyambiyâ calaka', nyaman nyabâ', nyaman ambu. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Bâdâ binè, binè panèka para rabu bisa nyabâbbhâghi kajembhârân. Berapa banyak orèng lakè' odi'na jembhâr ketika andi' binè sè salehah. Èngghi jhughân bânnya' orèng lakè' panèka sè asalla jembhâr ketika andi' binè kalèro pèlèyan para rabu, justru maobânan ghi' ri'-bâri'. Binè ta' majembhâr, nyaman nyabâ'. Bâdâ pangadilan kalabân cara tellak. Èngghi napa èngghi? Bâdâ faktor polè sè bisa akibataghi manossa panèka bisa jembhâr èngghi ka'dinto na' poto. Ana'. Ana' kadhâng bisa nyambi orèng towana dhâddhi molja gara-gara andi' na' poto molja. Èngghi ta' sakonè' orèng towa panèka ruwet odi'na gara-gara tèngkana na' poto. La, ana' panèka sè palèng ruwet. Mon binè ta' nyaman, nyaman sabâ'. Dhunnya ta' nyaman, nyaman bâghi orèng. Pangkat ta' nyaman, nyaman bâghi orèng. Èngghi napa èngghi? Tapè mon ana', sapora. Mon pas ana' panèka tèngkana masella' ka abâ', ka'dinto palèng ruwet. Èbâghi orèng, jhâ' ana'. Èpabâliyâ polè ka asalla, la ta' nemmo bâng-labâng. Mèlana para rabu tan-tarètan sadhâjâ, sobung laèn Pa' Hasan ka'dinto mangkèn ngatorè ajunan sadhâjâ mènangka nomer sèttong mènangka nyokorèn, nomer duwâ' mènangka bentuk kekhawatiran sebagai orèng seppo, ngemmès du'a dâ' ka para ajunan sadhâjâ, langkong-langkong para guru, para ulama, moghâ-moghâ ngaollèya kabellasân dâri Ghustè Allah, sehingga na' poto panèka dhâddhi na' poto sè èkabellasi sareng Ghustè Allah. Karna manabi ngolatè kabâdâ'ân zaman sampon kadhi samangkèn, sè mabudhuwâ, sè marosaka dâ' ka generasi ka'dinto, ka'dinto ampon lebbi bânnya' èkatèmbhâng sè mabhâghusa. Èngghi napa bhunten? Kalabân semakin pesatnya perkembangan ilmu pengetahuan dan teknologi, manabi 20 taon sè tapongkor, 30 taon sè tapongkor, kadar kecerdasanna ana' panèka jhâu èkatèmbhâng kecerdasanna na'-kana' samangkèn, para rabu. Sehingga na'-kana' lambâ' omor 10 taon, 15 taon panèka ghi' akang-bângkang, kèng mon samangkèn omor 10 taon panèka bâgiyân binè'an la pènter ka cem-macemma beddhâ'. 20 taon, 30 taon sè tapongkor, na'-kana' panèka, para rabu, kecerdasanna masih sangat minim. Sehingga kadhâng omor 10 taon, 15 taon panèka ngajhi Qur'an ghi' ngèjhâ. Mangkèn omor 6 taon, para rabu, ana'-ana' kita ka'dinto ampon pancas kalabân bâdâna metode-metode akselerasi, kalabân metode-metode cepat baca Al-Qur'an. Sehingga masih segar dalam ingatan kita beberapa tahun yang lalu, ketika salah sèttong televisi swasta neng è Jakarta mengadakan ajang pencarian bakat. Èngghi ka'dinto muncul salah sèttong putra dari Bangka Belitung, omor 6 taon, bânnè ghun tao maca Qur'an, tapè ampon hafal Qur'an 30 juz. Loh, pesatnya kecerdasan ka'dinto, majunya perkembangan ka'dinto, ka'dinto jhughân berjalan berbanding lurus kalabân kajhubâ'ân jhughânan semakin pesat. Lambâ' andi' ana' lakè' omor 15 taon, andi' ana' binè' omor 10 taon. Pas ètemmo jân-ojânan amaèn dhung-ghindhungan, abhângkang, maso' ka but-ombut, aman, Pak. Aman. Èngghi napa èngghi? Kèng mon na'-kana' samangkèn sapora. Bâdâ na'-kana' lakè' omor 15 taon, sè binè' omor 10 taon, pas amaèn jân-ojânan, dhung-ghindhungan, pas maso' ka but-ombut, panjhennengngan sabâgâi rèng seppo, jhâ' nang-matennang ghi-lèngghiyân neng è dâlemma. Tabâng, Pak, èlang. Lobâr ongghu ca' ghâjâ. Mèla dhâri ka'dinto para rabu, sobung laèn, kalabân tasakkoran ka'dinto, Bapa' Hasan sakeluarga ngamri kabellasân dhâri Ghustè. È dhâlem zaman sè kadhi ampon samangkèn ka'dinto abâ' panèka ta' mampu, bhunten, kaangghuy ajâgâ kaluwarga, ajâgâ na' poto. Mon ghun ngambuwâghi kamampowanna abâ' ta' mampu, bhunten. Sapora, sapora, ta' mampu. Mon ta' kèng ngambuwâghi partolongan dhâri Ghustè Allah. Secara teknologi, kadhâng orèng seppona panèka HP-na not-ninot, kompoyya la neggu' Android. Èngghi napa èngghi? Ka'dinto ampon la ta' nabâng ampon. Èco-koco orèng seppo. Lah, cuman ketika abâ' ngaollè kabellasân dhâri Ghustè Allah, parosakèn kabâdâ'ân panèka. Maka bi' Allah Ta'ala mon èkabellasi, parosakèn kabâdâ'ân, parosakèn lingkungan ka'dinto bhâkal èraksa na' poto dhân kaulâ ajunan sadhâjâ dhâri parkara sè bisa arosak. Mandhâr salamet. Amin, Allahumma. Dhâddhi mangkèn ka'dinto tasakkuran, rep-ngarep kabellasânna Allah. Nomer dua, mènangka alaksana'aghi wasiyatta Kanjeng Nabi èpakon amolja'aghi. Amolja'aghi na' poto panèka dhâbuna ulama. Èngghi ka'dinto kalabân tello' cara. Kadhi ponapa carana amolja'aghi na' poto? Bukan dalam artian kemudian na' poto kita manja-manja, bhunten. Bukan dalam artian na' poto kita kemudian èghâbây to-ratowan, bhunten. Sè èpakon molja'aghi ka'dinto, èpakon rabât ana' ka'dinto padhâddhi orèng molja. Sè partama kalabân bitahsini asma'ihim, kalabân mabhâghus nyamana. Alhamdulillah, Dhân kaulâ ngabâsaghi ghellâ' nyamana ampon mapan, Balqis Naslah Ajra. Moghâ-moghâ panèka sasowai kalabân nyamana, ka'dinto dhâddhiyâ orèng sè molja dhâri dhunnya sampè' dâ' ka akhèrat. Amin. Karna apapun nama ka'dinto mènangka bâgiyân dhâri do'a sè dhu'-budhuna orèng para rabu. Aghâbây toko, nyamana panèka ta' kèra èghâbây èberri' nyama Ude Bangkrut. Èngghi napa èngghi? Sè dhu'-budhuna orèng aghâbây toko, nyamana ta' kèra nyamaè Ude Bangkrut. Anapa sabâb? Karna nama ka'dinto bâgiyân dhâri do'a. Allahumma shalli ala Muhammad. Sè nomer dua, bitahsini adabihim, kalabân mabhâghus akhlakka. Karna kamoljâ'ânna manossa panèka, para rabu, bânnè èokor dhâri dhunnya sè èkandhi', bânnè èokor dhâri wajah, ketampanan, dan kecantikannya, tapè okoran kamoljâ'ânna manossa ka'dinto adalah sebaik apa akhlaknya. Ka'dinto yang akan menghantarkan manossa ka'dinto menjadi orang mulia. La akhlak ka'dinto mènangka ghuli sè è lowar, sè èsetir kalabân atè sè bhâghus. Mèlana molaè lahir, ampon ghi' bhuru lahir èadânin, èkamadhin. Ka'dinto bâgiyân tarbiyah ba'dal wiladah. Bâdâ tarbiyah qoblal wiladah. Pendidikan sebelum lahir. Pendidikan sebelum lahir panèka para rabu èmolaè dhâri cara menikahnya bagaimana. Kemudian ketika malam pertama, è bâktona aghâbây, bânnè aghâbây nyatana ghun po-macampo. Karna hakèkatta tadâ' manossa nèka bisa aghâbây manossa. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Pencipta itu tetap Allah. Manossa nèka ghun po-macampo. Bâdâ orèng kolpo bisa aghâbây rojhâk, nyatana ta' bisa, bhunten. Ghun taona po-macampo. Pettès, bujâ, kacang, cabbhi, èpacampo neng è tas cobik, èkocèk. Mon èsoro aghâbây kacang sabâi, ta' kèra bisa. Ma' polè ghun rèng kolpo, ilmuwan saalam dhunnya, soro aghâbây kacang sabâi sampè' mangkèn ghi' tadâ' sè bisa, para. Ilmuwan saalam dhunnya, molaè dhâri Nabbhi Adam sampè' mangkèn nè, tadâ' sè bisa aghâbây aèng sacap-cabbhi, tadâ'. Karna manossa nè ghun po-macampo. Dhâddhi kaulâ bi' sampèyan jhâ' wat-maghâwat. Ketika andi' ana' theng-ghântheng ghus-bhâghus, pas ngoca', "Wah, mon tang ghâbâyân, wah." Dhing ètanya'aghi, "Aro sè partama ro lèn malem apa?" Lha, pas kaloppaèn. Kadhâng aghâbây kana ka bâktona ta'. Jhâ' ollèna malem napa ta' onèng. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Molaè dhâri malem partama, è bâktona. Karna ka'dinto tidak lepas. Na' poto molja ka'dinto lahir dhâri proses sè molja. Jhâ' kasambu' ketika Imam Syafi'i kemudian jadi Imam Syafi'i. Kita lihat bagaimana abana Imam Syafi'i ketika apolonga sareng rajina, sabellunna apolong. Palèng sakonè' 200 raka'at asolat sonnat. Ta' onèng mon Syafi'i kolpo. Paghi' 200 raka'at, wah, ngoca' sè binè'. Adila kercet, guys. Ya minimal, mon ta' bisa solat sonnat 200 raka'at, dua raka'at. Wuh, la cè' kabhuruna kèya la pelengngen cèthak, ya minimal adu'a. Ta' èngghi? Jhâ' sampè' meninggalkan nyebbhut asmana Allah. Karena setiap sesuatu sè èawwalin kalabân bismillah, panèka bhâkal barokah. Rèng Madhurâ nèka orèng sè palèng fanatik mon è dhâlem urusan keluarga. Sampè'-sampè' jhâ' la-pola mon binèna rèng Madhurâ jhâ' li-ghuli. Mon urusan binè ghâbângan. Ta' èngghi? Tapè kadhâng-kadhâng anè. Orèng Madhurâ mon binèna ètegghu' orèng nèntèng arè acarok, tapè mon binèna èampongè sètan, nang-tennang ko'-roko'an dhel-settèlan. Pasèra panèka? Orèng lakè' sè ketika berhubungan dengan istrinya, dia lupa membaca bismillah. Kaloppaè nyebbhut asmana Allah, berarti rela èkapolong sètan binèna. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Mon ètompa' sètan biyasa. Dhâddhi jhâ' kasambu' mon kemudian sètan nèka nyebbhur bhândhâ bân lahir dhâddhi ana', ana' sè tèngkana padâ so sètan, jhâ' nyala'aghi ana'. Tako' eppa'an korbhina sètan. Oh, polana ana' weller kadhâng eppa'an adhing-duding, wuh, sètan jârèya, Bang. Ana' nyambit, Bang. Mon ghulâ sètan sampèyan berarti eppa'an sè. Para rabu tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami. Ènto kas-lekkas saos. Ketika ampon andhek ana' panèka ketika omor 4 bulân bâdâ è dâlem kandungan, cèpon. Dhâbuna Syekh Abdul Qadir Jailani, manabi ana' terro dhâddhi ana' poto sè èpasalamet dhâri kalakowan-kalakowan ma'siyat dhusa rajâ, bân ana' panèka èpalebur nerrossaghi lalampana Kanjeng Nabi Muhammad, berjuang nerrossaghi perjuanganna Kanjeng Nabi Muhammad, jhâ' kaloppaèn bân malem. Èpakon maosaghi, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim." Ka'dinto pakon maos tello kalè, samponna maos tello kalè pas serropaghi. Èserropaghina ka'dimma, Kèyaè? Panggil rajina sè omor ngandung 4 bulân, "Iyâ, Lè', ponapa, Ka'? Aghentang, napa, Ka'? Bukka' bujellâ." Maosaghi ayat ka'dinto tello kalè pas serropaghi. Ka' kamma? È bâbâna bujel dhu-ghârighi. Kènga'è, jhâ' pas sampè' sakèlan. Mon dhâri bujel sakèlan ka bâbâ, tako' ta' dhâddhi nyerrop sampèyan. Karena janin sè bâdâ è dâlem kandungan panèka manabi 4 bulân, ampon bâdâ errohna. Dhâddhi, kopèng ghânèka la afungsi, la ngèdhing, mata ka'dinto, terros anggota bhâdhân ka'dinto ampon aktif. Dhâddhi, pakon maosè ka'dinto sampè' kalahèranna. Nah, insyaallah ana' ka'dinto èraksa bi' Ghustè Allah ketika lahir ka alam dhunnya, èpadhâddhi na' poto sè saleh bân salehah. Amin. Allahumma. Bu, jhâ' ghâdhuwân la lahir, Kè. Pangandung polè, Pak. Pangandung. Para rabu tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami molja. Bâdâ salah sèttong yang bisa kita jadikan contoh dalam rangka melahirkan generasi-generasi sè saè ka'dinto. Pasèra? Nabi Ibrahim alaihissalam. Nabi ka'dinto bânnya'an 124.000. Dhâri sè 124.000 ka'dinto èsarèng 313 dhâddhi rasul. Sè 313 ka'dinto èsarèng polè bâdâ saghâmi' sè wajib èkaonèngè sareng orèng mukallaf. Sè saghâmi' èsarèng polè bâdâ lèma' panèka palèng pangrajâna para nabi bân para rasul andi' gellar ulul azmi. Nabi Nuh, Nabi Musa, Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâri sè lèma' ka'dinto èsarèng polè bâdâ duwâ', andi' gellar uswatun hasanah. Sèttong Nabi Ibrahim, nomer duwâ' Nabi Muhammad. Nabi Ibrahim èsebbhuttaghi è dhâlem Al-Qur'an, "Qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim walladzina ma'ah." Ka'dinto Nabi Ibrahim. Mèlana, dhân kaulâ ajunan sadhâjâ bân arè bân malem ta' kèra leppas sè duwâ' panèka. Ketika asholat, pagghun sè èsebbhut Nabi sè duwâ' panèka. Ketika at-tahiyat, "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama shallaita ala Sayyidina," pakajâ, Pak, "wa ala ali Sayyidina." Nah, dulu ghun ngecek nyatana, tako' bâdâ aliran nè-bânnèyan. Mangkana bânnya' kadhâng aliran maso' ka pong-kampong aliran nèbân. Bâdâ orèng abhâjâng 20 taon polana ta' ghellem soghi, ghu ta' pas ro-morowan ka tahiyat. Sènga' Kèng Ibrahim rè sè ta' buwât, èko. Lu obâ nyarè nabbhi sè soghiyân, pas èobâ. "Kama shallaita ala Sayyidina Sulaiman," èko. Jhâ' bâ-obâ. Mangkana Nabbhi Sulaiman, polana la karna soghi Nabbhi Sulaiman. Sampè' dâri soghina Nabbhi Sulaiman nèka, istanana nèka kamar 1000 bigghi'. Anapa ma' 1000 bigghi'? Rajina 1000. Nèka rèng Madhurâ bân andi' binè sampè' 1000. Kaulâ mèkkèr kèya, mon pas bâdâ rèng Madhurâ andi' binè sampè' 1000, pas bilâ sè asalebbhârna? Nabbhi Ibrahim nèka nabbhi rasul ulul azmi Khalilullah. Kakasèna, kancana Allah. Abul Anbiya, bapa'an para nabbhi. Anapa ma' bânnè Nabbhi Nuh sè èberri' gellar bapa'an para nabbhi, jhâ' Nabbhi Nuh seppowan? Anapa ma' bânnè Nabbhi Adam sè andi' gellar Abul Anbiya? Nabbhi Adam Abul Basyar, bapa'an manossa. Nabi Nuh tidak bisa dijadikan uswah. Uswah dalam rangka mencetak keluarga sè saè. Anapa? Rajina draka, pottrana draka. Nabi Lut, rajina draka. Nabi Ibrahim, rajina to'at, pottrana to'at. Bahkan para nabi nèka kebanyakan lahir dari keturunan Nabi Ibrahim alaihis. Bâdâ sè toron, dhâddhi Bani Israil, sè dâri raji sè seppo, dâri raji sè ngodâ. Nah, nèka, dâri Siti Hajar, panèka lahir Nabi Ismail, turun bangsa Arab. Mangkana Israel dan Palestina nèka sampè' kiamat ta' kèra ghellem akor para rabu. Nèka polana keturunan madhu bân sè seppo. Kan mangkana rèng du-madhu malarat sè akor. Mon rèng towana akor, na' potona ta' bhâkal akor. Entar salamet. Dhâddhi, Nabi Ibrahim diabadikan bi' Ghustè Allah. Sampè' èbâddhiyaghi monumen nyamana Maqam Ibrahim. Rajina èbâddhiyaghi monumen neng è Mekkah nyamana Sofa bân Marwah, kaangghuy mengenang kebaikna Siti Hajar. Èngghi napa èngghi? Pottrana Nabi Ismail èbâddhiyaghi monumen Hijir Ismail. Kaangghuy mengenang kebaikannya Nabi Ismail dan semua perjalanan hidup Nabi Ibrahim menika sampai èbâddhi salah sèttong rukun Islam sè kapèng lèma'. Ada apa dengan keluargana Nabi Ibrahim? Apa-napa Nabi Ibrahim? Karena Nabi Ibrahim ka'dinto mampu mencetak keluarga ahli, rajina ahli sowarga, na' potona bânnya' dhâddhi ahli sowarga. Napa sala sèttong rahasiana? Nomer sèttong, Nabi Ibrahim nèka lakar la orèng saè. Dhâddhi èpapaddhâng bi' Allah Ta'ala kalabân to'atta Nabi Ismail. Nabi Ismail anapa ma' to'at ka Nabi Ibrahim ketika Nabi Ibrahim kèngèng wahyu, "Ismail, engko' èparènta bi' Allah Ta'ala kaangghuy nyambelli bâ'na." Nabi Ismail ta' tangghing sakalè, karena onèng Nabi Ismail jhâ' bahwa abana nèka lakar la orèng bhâghus, para. Yakin. Ana' nèka yakin jhâ' bahwa abana nèka orèng bhâghus. Kèng mon Ismail kan jhâ' la-pola. Tahepan pangoca', "Cong, ko' ollè parènta, Cong, bân soro sambelli." Mangkèn ghâllu, Pak. Mapa dân ghulâ sè èsambelli, yâ, Pak? Jhâreng ghulâ ghi' bhuru odi' ka alam dhunnya, ma' ta' sampèyan bhâi bâk abidhâ nèko. Karena ana' ta' patè yakin ka rèng towana. Engko' ollè parènta, Cong, èpakon nyambelli bâ'na bi' Allah. Mangkèn, mangkèn, lèbât kamma sampèyan ghellâ', tako' kèng capo' berrit, Pak. Dhâddhi, bhâghussa ana' nèka para rabu. Kènto didukung oleh kabhâghusânna orèng seppo. Artèna kasar, kita jangan pernah berharap andi' na' poto jujur mon rèng towana ta' berusaha kaangghuy dhâddhi rèng jujur. Jhâreng kadhâng Ana' sè ètuntut kaangghuy dhâddhi orèng bhâghus. Eppa'na dhibi' kong-jhukongan. Mayu, Cong, sè abhâjângnga. Eppa'na dhibi' ko'-roko'an. Iyâ malarat. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Sehebat apapun pendidikan, kadang-kadang gagal gara-gara orèng towa tidak sejalan dengan pendidikan yang ada di madrasah bân pesantren. Ustad la tambu sakalè, kiyaè la tambu sakalè, maènga' sènga', Cong. Bân mon acaca ta' ollè lècèk, pajhujhur molè dâpa' ka roma, eppa'na pas ngoca', "Cong, marèn mon bâdâ tamoy eppa' kabâlâ tadâ', yâ." Andi' otang ara tako' ètagi. Dâteng ongghu tamoy, "Assalamualaikum, eppa'na bâdâ, Cong?" Eppa'na malekko' ngètek. La dhâsarra ana' panèka jujur ngoca', "Èngghi bâdâ ka' rowa tèdung kèng soro kabâlâ tadâ'," can ana'. Nèka bânnè ghun rèng towa lakè', rèng towa binè'. Rèng towa binè' kadhâng. Buktèna bâgiyân binè'an panèka, dhing nyambi ana' entar ka toko, ka Indomaret, dhing ana'na ghâghâ jhâjhân bâk larang, ghu ta' paè geppa', ella ajârèya ta' èjhuwâl. La paddhâng toko èkabâlâ ta' èjhuwâl. Lècèk napa ta' lècèk? Ghi' embhân karo kadhâng la èajhâri lècèk. Polana malem Jum'at, nangès malolo ta' ghellem ambu. Andi' samajâ'ân sopan. Iyâ, posè sapanèka la ta' ghellem ambu. Akhèr ghu ta' paè ko'-tako'. Tèdung bâdâ baung. Dhu tadâ' baung èkabâlâ bâdâ. Dhu kèng samajâ'ân sopan, eppa'na ngètek budina labâng pas amonyè, "Baung." Lah, arowa la amonyè, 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 heko. Akhèr ana' makè ta' katondhu polana ngèdhing monyèna baung, nè mameddem sakalè ngadâ'. Bânnè kèng tèdung, kèng dârina tako'. Ngatèla ana' meddem bi' embun nyangghu la tèdung ongghu, adâ' embun takèco' kèya sabâ' laonan. Marè sabâ' laonan pas akobâ'ân ka budina labâng. Dhuliyân tèdung, heko. Dhu ana'na ta' tèdung. Sè budina labâng la kan la ghâringghing molaè ghellâ' sè ngantos, adâ' mancèlat la ta' maca bismillah kana. Dhing ana'na can ana'na bâdâ apa rè ma' lèndhu seddhengnga bidhâ. Penasaran sè ana' mella' takerjhât, innalillah, embu' ètompa' baung. Dhâddhi, anapa Nabi Ismail ma' to'at ketika bâdâ parènta? Bahkan parènta nèka bânnè parènta mang-dhâmmang, urusan patè panèka. Tapè Nabi Ismail begitu langsung nyambit ta' bhunten sakalè. Ngèrèng apa? Manabi lakar ka'dinto parènta, insyaallah abdhina sabbhâr, laksana'aghi. Nèka. Anapa? Karna ana' yakin atas kabhâghusânna orèng. Dhâddhi, mon bâdâ ana' mangkèn bi' dhân kaulâ sareng panjhennengngan kita sebagai orèng seppo, ro-nyoro ana' ta' atoro', kènto jhâ' malolo nyala'aghi ana', torè koreksi polè kita sebagai orèng seppo. Pola kèng tang ana' rè ta' patè yakin jhâ' engko' rè rèng bhâghus. Allahumma shalli ala Muhammad. Nomor dua, napa polè rahasiana Nabi Ibrahim? Nomor dua, Nabi Ibrahim nèka lebur asadhekah, alias lambâ'. Bahkan Nabi Ibrahim rè-bân arè ta' adhâ'âr mon ta' abhâreng bi' tamoy. Ta' adhâ'âr mon ta' abhâreng bi', nèka sala sèttong wiridna Nabi Ibrahim. Mon tadâ' tamoy, mangkat nyarè orèng, nyajhâk adhâ'âr. Mèlana, akiko ka'dinto sala sèttong lalampana Nabi Ibrahim, ka'dinto mon kurban ka'dinto èbâghi mattana, mon akiko èpakon bâghi massa'an. Ka'dinto para rabu. Kènto bhidhâna. Dhâddhi, moghâ-moghâ kalabân ollè barokana majelis ka'dinto, ana' sè èsalameddhi ka'dinto dhâddhi na' poto sè majembhâr dâ' ka orèng seppo du'ân bân bângaseppona. Amin. Ta' nyakè'è dâ' ka orèng seppo du'ân bân bângaseppona dâri dhunnya sampè' dâ' ka akhèrat. Amin. Polana mangkèn panèka jangan muluk-muluk, Abu. Èyatorè cita-cita setinggi langit. Cuman kadhâng-kadhâng para rabu, kondisina abâ' ka'dinto tidak memungkinkan kaangghuy meraih cita-cita tersebut. Dhâddhi, mon nyo'ona andi' cita-cita, du'aaghi, moghâ-moghâ dhâddhi na' poto sè saleh bân salehah. Para rabu, tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami molja. Abâ' kadhâng andi' ana' panèka yang dibanggakan nèka Mon andi' kedudukan, soghi, pènter, cerdas, bangga. Jangan pilih-pilih, tarètan. Abâ' nèka karna nasibbhâ ana' nèka kadhâng ta' padâ. Bâdâ sè ètakdir ènasib dhâddhi orèng molja, bâdâ sè ètakdir dhâddhi orèng soghi, bâdâ sè ta' andi'. Papadâ. Karna kadhâng-kadhâng sè majembhâr ka rèng seppo duwâ' nèka para rabu, kadhâng-kadhâng bânnè teppa' ka sè soghi, justru teppa' ka sè palèng malarat. Sè macellep ka rèng seppo nèka kadhâng teppa' ka sè malarat. Mon sè malarat panèka, ketika rèng seppo duwâ'ân la songkan, la seppo, la amè-kemmè neng tah lèncar, stroke, nèka kadhâng sè palèng open aladhinin ngèlaè, sè ta' jhijhit nèka kadhâng teppa' sè palèng malarat. Mon sè soghi, sè cerdas, sè pènter nè, kadhâng-kadhâng sibuk karna bânnya' urusan. Palèng bhântar sakejjhâ'. Dâ' remma, Lè', kabâdâ'ânna, "Adu, ampon, Ka', usa kèlaè tah lèncak. Dinah, Lè', mellèaghi popo' bân bi' engko' èmellèyaghina. Kor ladhinin, engko' kè yakin urusan ghi' ta' ghellem mara, urusan luar kota. Mangkat polè, maso' ka roma ghâ' kocèng bulâ'." Bâdâ tadâ'? Ah, ma' bânnya'. Dhâddhi mangkèn sè èkaterro sè soghi napa sè mèskèn? Ma' rèpot sampèyan. Kemiskinan nèka sesuatu yang paling kita takutkan, kan? Ngghi. Padahal Kanjeng Nabi malolo adu'a, "Allahumma ahyini miskinan, wa amitni miskinan, wa ahsyurni fi zumratil masakin." Mon neng-enneng abâ' panèka, "Moko cinta Kanjeng Nabi, saya cinta Kanjeng Nabi." Abe, du'a mèskèn ta' bhâghus. Kanjeng Nabi bânnè kèng ghângghu para rabu, du'a ghâ' bânnè. Kanjeng Nabi nèka fatona, cerdas, pènter luar biasa. Bânnè kèng ghendheng Kanjeng Nabi adu'a nyo'on mèskèn. Demi Allah, mon kèng tidak ada sesuatu yang istimewa dalam kemiskinan, demi Allah, Kanjeng Nabi ta' kèra mènta para rabu. Dan Kanjeng Nabi tidak akan pernah memohon kepada Allah untuk berkumpul dengan orang-orang miskin. Kalau dalam kemiskinan panèka tidak ada sesuatu yang istimewa. Tetapi kenapa kita menakutinya? Apa napa ma' tako'? Mangkèn semua orang berlomba-lomba untuk menjadi orang kaya. Sampè'-sampè' kiyaè mon ta' soghi ta' èangghep kiyaè para rabu. Èngghi napa èngghi? Lah mon rowa kiyaè ongghu, arapa bân taon mobil aobâ, bân taon mangkat ka Mekka, mon rowa ta' patè kiyaè, arapa? Dâlem robbhu bhâi kowa. Masyarakat manossa nè. Mon sè soghi, masyaallah, dhing konjhângan, melok salam. Kabbhi manyambut, kèng mon sè mèskèn, melok salam. Dâ' bit-nyambit, tarètan. Ledur-nyelodor, ju'-toju' neng bâbân kan ghedhâng. Hati-hati, hati-hati. Sènga' tacoro', sènga'. Para nabi ta' soghi kabbhi, bhunten, para nabi. Nabi Isa nè palèng moljâna para nabi nè sè lèma' bânnè. Sala sèttong Nabi Isa. Nabi Isa ta' andi' dâlem. "Laisa lahu baitun." Ta' andi' dâlem Nabi Isa nè. Nèka pangrajâna para nabi. Kanjeng Nabi Muhammad dhibi' para nabi. Oh, nabi palèng molja, yang dunia dan seisinya panèka èbâdhi bi' Allah Ta'ala karena Kanjeng Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi Muhammad saarè kennyang, saarè lapar. Ta' pernah kennyang sampè' tello arè Kanjeng Nabi Muhammad. Dalam hidupnya, Kanjeng Nabi ta' pernah kennyang sampè' tello arè berturut-turut. Bilâ mangkèn kennyang, lagghu' pastè lapar. Bilâ mangkèn lapar, lagghu' buru kennyang. Para rabu tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami. Dhâddhi, orèng nyo'on dhâddhi orèng saleh. Èngghi, Pak, kèng lè pastè dhâddhi orèng soghi, dinah jhâ' tolak. Èngghi napa èngghi? Jhâ' rèng la bâdâ capa kabbhi. Pak, kèng pastè dhâddhi orèng mèskèn, nèng jhâ' ngo'-ngo'an. Pola engko' kèng teppa' ka sè èdu'aaghi Kanjeng Nabi. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Lah, orèng mèskèn nèka lakar ghun neng è dhunnya sè èmodhi'aghi, neng è akhèrat èbâlik 180 derajat. Ghu'-lagghu' yang akan menjadi penguasa nèka bâgiyân orèng-orèng mèskèn. "Lil fuqara'i daulatun." Èkaandi' orèng fakir nèka kobâsaan kella' neng è akhèrat. Iyâ, mon neng è dhunnya modiyân la, kan, modiyân. Bâdâ parembhâghân, mon sè ta' andi', jhâ' nyol-manganyol, ghâna junjung tanang ègeppa' bi' kan, neng, pagghun ngakan kakè, kan. Para rabu, tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami. Dhâddhi, moghâ-moghâ mangkèn panèka kalabân adhâ'ârin sadhâjâ famili, tatangghâ panèka, barokah panèka ètèbâ'âghina dâ' ka bhâji' sè salamet, dhâddhi bhâji' sè ahli sowarghâ. Amin, Allahumma. Nomer tello', ponapa polè rahasiana? Ponapa Nabi Ibrahim ka'dinto para rabu bi' Allah Ta'ala ma' èparèngè katoronan sè ghus-bhâghus, ma' èparèngè na' poto sè ghus-bhâghus, èparèngè kalowarga sè ro'-toro' oca', èparèngè na' poto sè ro'-toro' oca'. Nabi Ibrahim ka'dinto ta' adu'aan jhubâ' dâ' ka orèng laèn. Tidak ada nabi sè èobbhâr dhi'-odhi' bi' kaomma, kecuali Nabi Ibrahim. Èpangghâng dhi'-odhi' nè bi' kaom. Tapi Nabi Ibrahim tidak kemudian mengangkat kedua tangannya untuk meminta kepada Allah, "Ya Allah, turunkan bencana." Tidak. Bagaimana doa Nabi Ibrahim? "Faman tabi'ani fa innahu minni, wa man 'ashani fa innaka ghafurur rahim." Ya Allah, pasèra sè noro' abdhina, kalowarga abdhina, sè dhârâka ka abdhina, ajunan maha bellas tor maha pangapora. Ènto rahasiana Nabi Ibrahim. Ghulâ bi' sampèyan kadhâng nabi ta' nabi, kèyaè ta' kèyaè, ketika èsakè'è bi' orèng du'a, du'-leddu' kapo èdu'aaghi dhâr tompes orèng. Jhâ' lo-panglowan mon na' potona ta' ro'-toro' oca', cè' ghâmpangnga alaknat jhubâ' ka orèng laèn. Nabi Nuh, ketika kaumnya ampon dhalim ka Nabi Nuh, Nabi Nuh ngajuwaghi proposal ka Ghustè Allah, mau kaangghuy matoron banjir, èpatoron banjir, èuji bi' Allah Ta'ala, pottrana dhibi' dhârâka ka Nabi Nuh. Dhâddhi, mon terro andi' na' poto ro'-toro' oca', jhâ' pa'-salpa' bibir bânnè, adu'aaghi jhubâ' ka orèng laèn. Jhâ' ca'-paroca' mon can rèngkona. Mon rèngkona nèka kan mon awasiat, abu-dhâbu, aberri' nasèhat, bânnè qala ta'ala, bânnè sapanèka. Qala nabiyyu, bânnè sapanèka. La, Cong, jhâ' ca'-paroca' mon bâdâ orèng alako jhubâ', tako' katèbânan. Kan bâdâ sapanèka, ta' ènggi? Ènggi. Ketika bâdâ orèng alako jhubâ', du'aaghi, mandhâr èparèngana hidayah. Mandhâr èpatabukka'a atèna. Ghulâ bi' sampèyan nè cè' ghâmpangnga kadhâng-kadhâng sala abâ' ta' adu'aaghi, justru menyebarkan aib-aib orang laèn. Ènggi napa ènggi? Ènggi. Palebur ngabâs kabhâghusânna orèng, jhâ' bur-lebur ngabâs kajhubâ'ânna orèng, ma'lè salalu ètèbânin kabhâghusân abâ' bân na' poto. Parènè akhlakka kèyaè-kèyaè kona, guys. Mon kèyaè kona panèka para rabu, kan seppo. Seppo bânnè seppo omor, seppo pangghâlin. Bâdâ carètana kèyaè èyatorè pamator bi' santrèna. Bis pamator, "Kèyaè." "Apa, Cong?" "Abdhina andi' tatangghâ." "Arapa?" "Panèka ahli ibadah, Kèyaè. Bhâjâng ta' ambu sakalè, kèng cerrè', Kèyaè." "Sè malao' panèka laèn, Kèyaè. Ta' abhâjâng sakalè, Kèyaè, kèng lambâ'. Bhâghusân kamma panèka, Kèyaè?" Sè sèttong ahli ibadah kèng cerrè', sè sèttong ta' abhâjâng kèng lambâ', bhâghusân kamma panèka, Kèyaè? Sè kèyaè sem-mèsem, "Ajâ rèya bhâghus kabbhi, Cong." "Wah, ma' bhâghus kabbhi, Kèyaè? Jhâ' panèka makè abhâjâng panèka cerrè'." "Abâ' iyâ. Jhâ' pon mon rèng cerrè' panèka kennengnganna è rè'-kerrè'an naraka." "Abâ' iyâ makè cerrè', jhâ' rèng ajâ rèya abhâjâng, Cong. Pola-pola kalabân bhâjâng lagghu' du malem èparèngè tabukka' atèna dhâddhi orèng lambâ'. Dhâddhi ajâ rèya bhâghus pagghun, Cong. Mon sè ta' abhâjâng sakalè panèka kèng lambâ', ma' pas panjhennengngan madhâbu bhâghus, jhâ' rèng panèka ta' abhâjâng. Can mon rèng ta' abhâjâng la kan ahli naraka." "Abâ' iyâ tao, tapè ajâ rèya kan lambâ', Cong. Lambâ' rèya kan bhâghus, èko. Dhâddhi sè jhubâ' panèka sè kamma, Kèyaè?" "Sè jhubâ' rèya kakè. Sè malolo ajâgâ lakona, oh. Sè paddhâng kajhubâ'ânna malolo, paddhângnga ghun ta' abhâjângnga, lambâ'ân katotop. Paddhâng Paddhângnga ghun cerrè'èn, abhâjângnga ta'. Lah nèka kabânnya'an kan panyakèt orèng-orèng mangkènan, para. Èngghi napa èngghi? La ghulâ bi' sampèyan panèka, mon terro andi' na' poto molja, terro andi' na' poto toro' oca', jhâ' ca'-paroca' ka orèng alako jhubâ'. Sabâ' jhubâ'na orèng panèka pastè bâdâ bhâghussa, tekka' sè teppong ngabbher. Èngghi sè ghus-bhâghussâ orèng pastè bâdâ jhubâ'na, tekka' sè teppong ngabbher. Mangkana jhâ' ca'-paroca', tako' katèbânan cèpon orèng. Ta' tèbâ ka ana', kadhâng ampo tombu ka kompoy. Dhâddhi, mon bâdâ andi' tatangghâ alako jhubâ', du'aaghi bhâi ka Ghustè Allah. Mon abâ' ta' mampu maènga', du'a, "Ya Allah, abdhina andi' tarètan tatangghâ, ya Allah, ghi' parceppa'an cè' lebburra alako ma'siyat. Namong ajunan sè bisa aparèng hidayah, patabukka'aghi atèna kalabân hidayana ajunan." Mangkèn, kadhâng abâ' ta' toman adu'aaghi, pagghun acaca dhâddhi sabârâtana alam, èkacaca neng è rong-bârung. Èngghi napa èngghi? Orèng ta' ngèdhing kabhâr, èkabhâri, bâ'na ta' tao. Lebbunna ro, bâ'na arè ka Mordâjâ, bâ'na tao apa sè. Orèng ta' ngèdhing kabhâr, èngghi napa èngghi? Nah, nèka para rabu. Mon abâ' èman ka na' poto, jhâ' pang-ghâmpang. Abâ' panèka makalowar bahasa-bahasa sè ta' saè demi kamoljâ'ânna na' poto. Napa polè sampè' adu'aaghi, abâsto orèng laèn kalabân bâstowan jhubâ'. Ka'dinto biyasana aperrèyan ka na' poto, mandhâr salamet. Amin, Allahumma. Èngghi salebbina mabhâghus amoljâ'aghi ana' panèka kalabân mabhâghus akhlakka. Essè'èn atèna ana' kalabân kaimanan, essè'èn atèna ana' kalabân pendidikan agama. Karna saghus-bhâghussa orèng towa panèka bânnè sè nyangkolè na' poto kalabân dhunnya, bânnè sè nyangkolè na' poto kalabân arta sè bânnya', tapè saghus-bhâghussa orèng seppo nèka orèng seppo sè nyangkolè katakwaan bân kaimanan ka na' poto. Ta' èkoca' rèng seppo bellas ka na' poto ketika rèng seppo ta' makennal na' potona ka Kanjeng Nabi, ta' makennal na' potona ka Ghustè Allah, ta' mangartè na' potona è dhâlem urusan agama. Nèka ta' tamaso' orèng seppo sè sukses, nèka ta' tamaso' orèng seppo sè bhâghus, nèka ta' tamaso' orèng seppo sè bellas ketika ta' mampu mengenalkan na' potona dâ' Kanjeng Nabi Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Para rabu tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami molja. Kemudian, ènto mènangka, dan kaulâ pernah mangghi'in keterangan dhâbuna Syaikhona Syekh Abdullah Ashol, ka'ènto Bani Khalil, potona Syaikhona Khalil Bhângkalan adhâbu, "Mon andi' ana' jhâ' sampè' ta' èpangajhi Al-Qur'an. Mon ta' dâlla hatam jhâ' paambu, pangajhi ka langghâr. Mon ta' dâlla hatam jhâ' paambu. Pa' kèng la hatam andi' biaya, terraghi ka pesantren, terraghi ka madrasah. Nah, mon ta' dâlla hatam jhâ' paambu." Karna mon atè ampon aèssè Al-Qur'an, nah, dhâbuna beliau, jhâ' sakèngnga pas ana' rèya dhâddhi rèng mursal, ghi' kennèng arep bâlina mon è dhâlem atèna aèssè Al-Qur'an. Mangkana na'-ana'na rèng lambâ' nèka para rabu makè la mellèr dâ' remma, ghi' kennèng arep molèna. Karna na'-ana'na rèng konèna mon ta' dâlla hatam ta' èpaambu ngajhi. Èngghi napa èngghi? Èngghi, mangkèn para rabu, adhu, èpasibuk dillès. Ghulâ neng è compo' panèka bânnya', lebbi arèng seppona lebbi berrâ' allès. Dinah mon ghun ngajhi jhâ' lagghu' bâdâ. Allès rèya, allès. Sala allès nèka majâr, ngajhi ta' majâr, para. Sampèyan mangajhi pottrana, makè dâlla 7 taon ta' kèra mènta bhâjârân, Kèyaè. Èngghi, palèng ghun pètra, sataon sakalèyan, karowa mon cocok, mon ècapo' dun-budun èpangallè ka ma' kaè laèn. Dhâddhi, jhâ' sampè' ana' ghulâ bi' sampèyan panèka ta' aèssè Al-Qur'an. Karna Al-Qur'an ka'dinto mukjizat terbesar Kanjeng Nabi Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Sè terakhir, sè nomer tello' amoljâ'aghi ana' panèka bitahsini ma'asyihim, kalabân mabhâghus èngonna. Nah, jâgâ sè rejhekkèna. Mon ta' betul-betul halal, jhâ' dhâ'ârraghi ka na' poto. Secerdas apapun, mon sè èdhâ'âr nèka bhârâng haram, pas dhâddhi dârâ, dârâna aghili ka otak, otakka pastè mèkkèr jahat, otakka pastè mèkkèr jhubâ'. Aghili ka tanang, tanangnga lebur ngala' ha'na orèng. Aghili ka soko, sokona lebur atèngka ka kennengngan sè ta' bhâghus. Aghili ka bengkong, bengkongnga dhâddhi bengkong nakal. Mon èajhâk ju'-toju' neng è pangajiân gelisah, mon èajhâk ju'-toju' agosip, nomtom. Nèka kan bâdâ sè aghâ' panèka, tèng? Èngghi. Dhâddhi, jâgâ nèka dhâ'ârân. Ma' polè manossa, bu-obuwân bhâi, sampèyan ngobu mano', sala pakan, biyasana amonyè, pas ta' amonyè, tarètan. Aklul haram usatul jawarih aba amla. Adhâ'âr bhârâng haram panèka bisa menjadi penyebab kemaksiatan dari seluruh anggota tubuh. Dhâddhi, ketika mata lebur ngabâs bhârâng maksiat, koreksi polè, engko' ngakan apa ghellâ'? Ketika tanang lebur alako maksiat, engko' rè ngakan apa? Karena sumbernya makanan haram itu akan menyebabkan abâ' nèka ghâmpang alako maksiat. Arapa engko' ma' sengka ibadah, arapa engko' ma' sengka alako bhâghus, koreksi polè. Pola kèng dhâ'ârna ta' steril. Moghâ-moghâ abdhina ajunan sadhâjâ bi' Allah Ta'ala èpaghâmpang ngaollè rezeki sè halal. Èpaghâmpang ngaollè rezeki sè halal, sè bânnya', sè barokah, kaangghuy kasampornaan ibadah. Sadhâjâ èparèngana tekka hajhât. Amin. Sadhâjâ sè apakompol neng è majlis ka'dinto kalowarga bân na' potona sè aghâdhuwân kasossa'an, karuwedhân, moghâ-moghâ èghântè'ana kalabân kabhunga'an tor kajembhârân. Sè aghâdhuwân kasongkanan panyakèt ta' ghellem bârâs, moghâ-moghâ èangka'a panyakètta bi' Ghustè Allah. Sè aghâdhuwân kasossa'an è dhâlem urusan otang-pèotang haqqul adami, moghâ-moghâ èpaghâmpanga alonasè kawâjibhânna otang-otangnga. Amin. Sè aghâdhuwân ana' sè parappa'na ngajhi nyarè èlmo è pondhuk pesantren, è madrasah, sadhâjâna ngaollèya èlmo sè nafè' manfaat barokah. Ngaollèya barokana ghuruna, barokana pondhukka, sehingga dhâddhi generasi sè molja dhâri dhunnya sampè' dâ' ka akhèrat. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nyo'on keikhlasan Fatihah atas kasongkanan dari pihak keluarga sè samangkèn bâdâ è rumah sakit. Moghâ-moghâ bi' Allah Ta'ala dhuli èangka'a panyakètta, èparèngana sehat polè, kaangghuy kasampornaan ibadah. Bân nyo'on keikhlasan Fatihah polè, khusussaghi dâ' ghuru abdhina sè sèdhâ arè Jum'at kamarèn, Syaikhina wa Murabbi Ruhina Raden Kiai Haji Abdul Hamid Aman Mahfud Zayyadi Tabata. Moghâ-moghâ bi' Allah Ta'ala èpajembhârâ kobhurra, ditinggikan derajatna neng ajunanèpon Allah. Barokana moghâ-moghâ tèbâ'â dâ' ka abdhina ajunan sadhâjâ, kalowarga bân na' poto abdhina ajunan sadhâjâ. Syai'un lillahi lahul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mator sakalangkong, moghâ-moghâ èkabbhul sareng Ghustè Allah. Abdhina nyo'on sapora atas sadhâjâ kacangkolangan, kakhilafan, kata'asusunan è dhâlem tor-pamator, kakasaran è dhâlem tor-pamator, ka'dinto murni kabudhuna al-faqir. Manabi bâdâ tor-pamator abdhina sè lerres, ka'dinto fadlèpon Allah. Moghâ-moghâ dhâddhiyâ paèmotan, dhâddhiyâ asbab hidayah dâ' ka abdhina pribadi. Sokkor-sokkor bisa amanfaat dâ' ka sadhâjâna. Akhiran, aqulu qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.